Bang thek tum Kalitang Rimson Marak aphan armudat bang sojok Garo Students Association apen Tinglijan Village Committee tum pen melur ameh pen kachekimo lapen ningduk cepaklang pon. Kedam tang aru niphai ke barni arni kangsam porphai troksi rachiti mapor malom Tinglijan Garo ronglong Kalitang Rimson Marak aphan kachekimo pon. Bogajan Police Station Tinglijan Garo rong amekar Yub Shangma Supo Kalitang Rimson Marak artat home ke branar ke aphan Kedam tang aru niphai sirkep ajo apor malom bang thek tum hidialong apran armut tekangdet. Bang sojok Garo Students Association Tinglijan Village Committee lapen Karbianglong Garo Union atum cepatir piponsi chomrong me kirap pamit hek jiaphan Kalitang Rimson Marak ahematheng nolong melur me pen kachekimo ponsi ningduk chepaklang pon. Alang idum sodak pen ke hang pon lage bang thek odlang no tum thangadai abi pinabang phu Kalitang Rimson Marak aphan apran karmut atum aphan prabjin pen ritar lipsi ingnang pen kokthat pibek nangji pusi pherangke thengno pachini pon. Ekone ami amar Garo Union toropor pora ekotok ami dabi korisu amar oti hongkale amar sab lage ahi todando kori tiok mane kiba bisari mane shasti diok etu mote ami ti dabi ona korisu. Sonsi Kalitang Rimson Marak asomar bang hinido labang so somar to aphan loke pacher lipen chenglok ke chokejun ke sokyun elong ke rabdunji aphan Deputy Speaker Dr. Numal Momin MAC Madhurya Dhikel Phukon CM Dr. Tuliram Ronghat tum aphan kachuning report. Se family holeo jikhini financially ba aru belek hika porot jate jen amar MLA sir aru CM sir jate jen hente hohai kore etu ami dabi korlu. Bangso kachekimo ponalong Garo Students Association Maipu Francis G. Momin, Sen Marak Karbianglong Maipu, Garo Union Lapen Pratap Sangma, Atum Pen Chenglok, Rantu Marak, Tinglijan Village Committee Anparta, Rongaradatum, Chetong Dun. See, we want justice po asik hepen kehang padupon. Balipathar pen projen terang Karbianglong Live.